Je suis l'abbé Jean Massouma, curé de la paroisse Saint-Mathieu de Mbinda. Nkumbu ya munu l'abbé Jean Massouma, mu kele curé ya paroisse Saint-Mathieu ya bwala ya Mbinda. Bien-aimés en Christ, shalom. Aujourd'hui, on peut se permettre de poser une question très pertinente. Bubu yayi, beto me kuzwa mokano ya kubika kiuvu mosi. La question que nous nous posons aujourd'hui, elle est très pertinente. Comment se sauver des attaques spirituelles ? Kiuvu beto ke kuluyufula bubu yayi, ya kele ni yawu ti: wapi mutindu beto lenda sala na kuvuka na ba attaques, na bankwamusu ya mutantu? De prime abord, nous allons ouvrir la Bible. Tokofungula ba Bible na biso. Lisons la parole de Dieu dans Actes au chapitre 13, au chapitre 19, pardon, versets 15 à 16. Beto ke tanga mambu ya Nzambi bubu na dibuku ya Actes au chapitre 19, versets 15 à 16. Il est écrit, ya ke ya kusonama mutindu yayi: Les sept fils du prêtre juif Scéva chassaient les esprits mauvais en invoquant le nom de Jésus. Un esprit leur répondit : Je connais Jésus, je sais qui est Paul, mais vous, qui êtes-vous ? Na buku ya Nzambi yayi, ya Actes 19, versets 15 à 16, beto ke na kulonguka ti babana nsambwadi ya mupelo mosi ya ba Juifs ya nkumbu ya Scéva, bana yango vandi bingisa bampeve ya yimbi na kutala mutindu yina babilandi ya Yezu vandi bingisa bampeve yango. E mpa ntangu ba vandi bingisa bampeve ya yimbi na nzutu ya muntu mosi, mpeve ke tuba na bawu ti: Beno ke na kubingisa beto samu na inki? Beto zaba Yezu, na nkumbu ya yina beno ke na kubingisa bampeve ya yimbi. Beto zaba mpe nkumbu ya Paul, mais beno, beto zaba beno ata fioti ve. Alors, l'homme possédé se jeta sur ses sept fils, les maîtrisa et les maltraita de telle sorte qu'il s'enfuit de cette maison tous nus et blessés. Na manima ya kutuba mutindu yina, bampeve ya yimbi yina vandaka na nzutu ya mwana yina me yangumuka, e me banda na kubula babana ya mupelo yayi ya Juif yayi Scéva, ke bula bawu, ke lwarisa bawu, na ba ke kima bawu nyonso, ba ke basika na inzo bawu nyonso mpene na bamputa na nzutu nyonso. Beto lenda comprendre awa ti babana ya mupelo Scéva ba vandi bingisa bampeve ya yimbi na nkumbu ya Yezu. Kasi ba vandaka ve kintwadi na Yezu. Ba vandaka ve na kati ya bondiku ya mambu ya yandi. Lukwikulu ya bawu vandaka ya zulu-zulu. On peut voir que ces sept fils de Scéva chassaient les démons au nom puissant de Jésus-Christ, mais n'avaient pas une relation saine, une relation intime avec Jésus dont ils usageaient le nom. Kindiku kele kima ya ntete yina ke pesa beto ngolo na kunwanisa nkadia mpemba. Kana beto kele na kindiku na Nzambi ve, beto kele na ngolo ve. Kana beto ke na kuzinga na buzitu ya mambu ya Nzambi ve, beto lenda kuzwa ngolo ve na kunwanisa nkadia mpemba. Nkadia mpemba ke nungaka beto, samu ti beto kele ntama na mambu ya Nzambi. Beto ke lutisaka lumbu ya mvimba kuwa mambu ya Nzambi ve. Beto ke lutisaka bangonda ya mvimba kukima na kusarila Nzambi, kukima na kuzinga, kunata luzingu na buzitu ya Nzambi. Donc, les paroles des sept fils de Scéva n'avaient aucune autorité ni puissance sur le démon. Se sauver des attaques des démons, se sauver des attaques spirituelles dépend de la dépendance au Sauveur Jésus, dépend au recours à sa parole. Kuvuka na ba attaques ya mutantu, kuvuka na ba menaces ya nkadi a mpemba, ya zola tuba ti ni kuzinga ntete ntete na buzitu ya Nzambi, kuna boma ya Nzambi, na kusarila mambu ya yandi, kulanda misiku ya yandi. Parole et dépendance sont lesquelles la riposte à une attaque est stérile. Kana mambu ya Nzambi ke na kati ya nge ve, musambu ya nge yina ke basisa kele na ngolo ve. Ntangu nge ke kusambila, Satana ke seka nge. Kana inwa ya nge, nge me bebisaka yawu na kusala yimbi na bampangi, na kutonga yimbi na bampangi, ntangu nge ke nanguna musambu ya nge, ya ke kuma na Nzambi ve. Nzambi ke kuwa yawu, kasi ke pesa nge mvutu ve. Kana ntima ya nge me kumaka na maketi-keti, kana ntima ya nge ke ya kubumbana na bankele, kana ntima ya nge me kumaka sanduku, cercueil ya mambu ya yimbi, cercueil ya kusosa yimbi ya bampangi, nge me bumbaka yimbi na kati ya ntima ya nge, zaba ti musambu ya nge na meso ya Satana kele na ngolo ve. Ce qui veut dire que musambu ya nge ke vanda ve accompagné na nuée de lumière, na nuée de feu. Jésus a dit dans la Bible : sans moi, vous ne pouvez rien. Kana Yezu ve, beto lenda sala ata kima mosi ve. Kana Yezu ve, beto lenda nunga ve na batantu ya beto. Voilà pourquoi nyonso yina beto lenda sala, kana beto zola kununga na ba attaques ya mutantu, beto fwana kubumba nkumbu ya Jésus. Parce qu'il est écrit ceci : je vous donne le pouvoir de marcher sur le lion et les bêtes féroces, et rien ne pourra vous nuire. Jésus me pesa beto pouvoir ya kudiata lulendo ya mutantu. Mais pouvoir yina, beto lenda sarila yawu kana beto kele na kati ya buzitu ya mambu ya Tata Nzambi. Nous allons observer comment Jésus a réagi aux attaques de Satan quand il était tenté. Dans Matthieu 4, versets 1 à 11, Jésus répondait à chacune des attaques en citant les Saintes Écritures. Il est dit que l'homme ne se nourrira pas seulement du pain, mais également de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Il est dit aussi que tu ne mettras pas ton Dieu à l'épreuve. Ntangu mutantu kwiza meka Yezu na kati ya sese, na kilumbu yina, Yezu nungaka na zulu ya yandi na luzabu na kusarila mambu ya Tata Nzambi. Kana Yezu zabaka mambu ya Nzambi ve, yandi zola kubwa na bamfiotokoso, yandi zola kubwa na luvunu ya mutantu. Jésus sait que la parole de Dieu, elle est vivante. Elle est une puissance, une arme puissante contre les attaques du malin. Yezu ke na kulangisa beto ti mambu ya Nzambi ni yawu kele kinwanunu ya nene, kana beto zola kununga ba attaques ya mutindu na mutindu na luzingu ya beto. Voilà pourquoi la Bible insiste : si ma parole demeure en vous, alors demandez tout ce que vous voulez et il vous sera donné. Bibila ke na kutuba na beto, kana mambu ya munu ke na kati ya beno, ntete ntete, na manima, beno lenda lomba nyonso yina beno ke lomba, e Nzambi ke kupesa beno yawu. Kana beto, luzingu ya beto ke na kati ya buzitu ya mambu ya Nzambi ve, si nous ne sommes pas convertis, si nous ne sommes pas nés de nouveau, nous allons continuer à vivre des attaques sans succès. Sans succès. Sans succès, je le répète. La parole de Dieu, on doit l'ingurgiter tous les jours. On doit la méditer à tout moment, nuit et jour. Mambu ya Nzambi, beto fwana kusarila yawu. Beto fwana kuwa yawu, beto fwana kutanga yawu, beto fwana kudimbitila yawu, mpimpa na ntangu. Ni yawu ke pesa beto ngolo, yawu ke vanda bouclier ya beto, yina ke protéger beto contre ba traits enflammés ya mutantu. L'Église catholique le sait très bien, avec les offices des heures, les offices des lectures, les complies. Je vous livre ce petit secret. Les complies sont la parole de Dieu qui nous accompagne dans notre sommeil. Compli ya kele mambu ya Nzambi, musambu ya nkokila, kutanga mambu ya Nzambi na nkokila, ya kele mambu ya Nzambi, madia ya nene ya kimpeve, yina ke zinga na beto na kati ya mpongi ya beto. Tu dois connaître que avant de dormir, tu dois lire la parole de Dieu. Ntete ti nge lala, nge fwana tanga mambu ya Nzambi na ke lala na nge, yina ke pesa ngolo na mwela ya nge na ku résister contre ba attaques ya ba rêves. Et souvent, si nge ke catholique mpe, nge lenda lala mpe accompagné na chapelet ya nge. Nge ke na kusala chapelet, et du coup, mpongi me kwizila nge, nge me kwenda, nge me lala mbote, et je dis déjà nge ke lala mbote au nom puissant de Jésus-Christ. Mes bien-aimés en Christ, frères et sœurs, nous ne pouvons être forts que par la puissance du Seigneur. Avec nos propres forces, nous ne pouvons rien. Na ngolo ya beto mosi, beto nda sala ata kima mosi ve. Elongo na Nzambe, toza na makasi. Elongo na Nzambe, toza na nguya. Elongo na Nzambe, tokobunda bitumba, bitumba tout. Et la puissance du Seigneur, cette puissance du Seigneur part par l'écoute et la pratique de sa parole. Ngolo ya beto, ngolo ya kimpeve ya beto, beto ke kuzwa yawu na beto mosi ve. Beto ke kuzwa yawu na ba pratique yina ba ke na kulangisa beto ve. Beto ke kuzwa yawu na bankisi ve. Ngolo ya mwela ya beto, beto ke kuzwa yawu ve na ba philosophie orientale, mutindu ba jeunes ke na kusala, ba tantra yoga, ba mahikari. Non. Ngolo ya beto bampangi, le seul secret, beto ke kuzwa yawu na kuwa mambu ya Nzambi, na kuzitisa mambu ya Nzambi, mpe na kusarila mambu ya Nzambi. Sais-tu que tous tes rêves ne viennent pas de Dieu? Nga nge zaba ti ba rêve nyonso ya nge ke na kukatuka na Nzambi ve? Sais-tu que les cauchemars sont souvent des attaques démoniaques? Nga nge zaba ti ba rêve ya nkaka ya imbi yina nge ke salaka ya kele ba attaque ya mutantu na mpimpa? Mais bien oui, je te dis la vérité. Mu ke na kutubila nge ti ni mutindu yina ya kele ya butieleka. Satan et ses suppôts, Satan et ses sorciers, Satan et ses démons t'attaquent aussi au travers des rêves. Satana, bankadi ya mpemba, bandoki, batantu ya nge, ba ke nwanisaka nge mpe na ba rêve ya imbi yina nge ke salaka. Tu te dis que c'est fiction, les rêves sont des pures fictions. Non, les rêves sont des réalités spirituelles. Si ils ne sont pas réalités spirituelles, ils sont donc réalités psychologiques. Les deux là, et c'est tout. Zaba ti ba rêve ya kele mambu ya tieleka. Ya kele mambu ya luvunu ve. Et la défense, c'est au nom de Jésus. La défense, c'est par la parole de Jésus. Oui, la défense ya yina ya kele kaka na nkumbu ya nani? Ya Jésus-Christ. Na mambu ya nani? Na mambu ya Jésus-Christ. Christ. Binwanunu, beto ke kuzwa yawu na nani? Beto ke kuzwa kaka yawu mpe na Jésus Christ. Ainsi, il est écrit dans Éphésiens 6, versets 11 à 18 : Revêtez l'armure de Dieu pour pouvoir résister aux attaques du diable. Ce n'est pas contre des adversaires de sang et de chair que nous luttons. Nous luttons contre les principautés, contre les puissances, contre les régisseurs du monde des ténèbres, contre les esprits du mal. Pour cela, il faut endosser l'armure de Dieu, afin qu'au jour mauvais, vous puissiez résister et rester ferme. Tenez-vous donc debout, avec la vérité pour cuirasse, la justice pour ceinture, l'évangile de la paix pour chaussure, la foi pour bouclier, afin d'éteindre tous les traits enflammés du mauvais. Enfin, revêtez le casque du salut, la parole de Dieu. Vivez dans la prière et la supplication. Priez en tout temps, dans l'esprit et la vigilance. Mambu ya Nzambi ya Éphésiens au chapitre 6, versets 11 à 18, ke na kupesa beto binwanunu ya kuzaba kunwanisa mutantu. E Santu Paul ke na kutuba na beto ti beto ke na kunwanisa batantu, e combat ya beto ya kele ya nsuni ve, ya kele ya menga ve, mais beto ke na kunwanisa batantu ya ngolo, bampeve ya ngolo, yina kele bantinu na zulu, babana ya bantinu na zulu, bayina ke na kudominer inza yayi ya imbi, ni bawu ke na kunwanisa beto. Ni yawu yina, samu ti beto zaba ti ni batantu ya ngolo, bampeve ya ngolo ke na kunwanisa beto, beto fwana lwata binwanunu nyonso ya Nzambi. E binwanunu yango ya kele inki? Ntangu nyonso beto vanda kutelama na butieleka. Beto kima na kutambula na luvunu. Beto kima na kudiatila na luvunu. Beto kima na kuzonza luvunu. Beto zaba kuzonza na butieleka. Butieleka kuvanda mutindu ceinture na luketo ya beto. Beto zaba kudiatila na kati ya buderere. Buderere kuvanda mutindu impu na zulu ya intu ya beto. Beto zaba mpe kudiatila na mambu ya Nzambi. Mambu ya Nzambi ke kunatina beto kidzunu. Beto sala kidzunu na bantu nyonso. Beto diatila na bulemvo na bantu nyonso. E kidzunu na mambu ya Nzambi ya kuvanda mapapa, babote ya beto, yina beto ke diata mansende ya mutantu, e ya ke kota beto ata mbala mosi ve. Kana beto lwata binwanunu yina, beto ke zaba na kubingisa mutantu, na kuvutula bisalu nyonso ya imbi ya mutantu na luzingu ya beto, na luzingu mpe ya inzo ya beto. Beto zimbanaka ve mpe na kusambilaka ntangu nyonso, na kutubaka mpe na bampangi, na kusambilaka beto ntangu nyonso, na kutubaka na bisadi ya Nzambi, na kusambilaka beto ntangu nyonso. Beto sambilaka ntangu nyonso na kati ya butieleka mpe na kati ya kukaya meso. Ni yina Santu Paul ke na kulongisa beto na ntangu yayi. Babinwanunu yina, bampangi ya luzolo, ya kele na mfunu mingi, beto zaba kusadila yawu. Il est aussi écrit, ba ke na kusonika mpe na kati ya Bibila ti Dieu parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche. Beto zaba, Bibila ke na kutubila beto yawu mpe ti na bandoto, Nzambe alobelaka biso. Nzambe ke zonzilaka beto mpe na bandosi. Na kati ya bandosi, Nzambe ke zonzilaka beto. Quand nous dormons, ntangu beto kele ya kulala, Nzambe ke pesaka beto malongi ya yandi na kati ya bandosi. Job au chapitre 33, le verset 14 au verset 15. Mes bien-aimés en Christ, quand Dieu apparut en songe à Abimélec, il lui dit : Tu vas mourir à cause de la femme que tu as enlevée, car elle a un mari. Ntangu Nzambi talanaka na Abimelek na Genèse 20, verset 3, yandi ke tuba na Abimelek: Nge ke kufwa, lufwa ya nge me kuma pene-pene, samu na nge me baka kento ya ngana. Nge ke na kusala busuza na kento ya ngana yina ke na bakala ya yandi. Nzambi ke lwengisaka beto na ba rêve mutindu yina. Yandi ke na kulwengisa nge mpe ke na kuwa mono bubu yayi. Nge muntu ke basikaka na bakento ya ngana ya kukwela. Nzambi me tuba ti nge ke kufwa na mutindu yina, kana nge bika nsalulu ya nge yina ve. E bamvita ya nge lenda manisa ve, tant que nge ke na kati ya mambu ya mutindu yina, ya bunsuza. Mais c'est pas seulement Dieu qui nous parle au travers de rêves. Le diable aussi nous attaque. Il se manifeste à travers les songes. Soyez donc vigilants, mes bien-aimés en Christ. Soyons vigilants. Demandons toujours au Saint-Esprit si un rêve vient de Dieu ou du diable. Ntangu beto ke salaka rêve, beto fwana vumbuka. Nge me vumbuka, e nge me sambila na yawu. Nge me lomba na Kilunzi Kisantu na kubangula nge, que l'Esprit Saint alobela yo, est-ce que rêve wana osali ewuti na Nzambe, to na démon, to na Satan? Est-ce que rêve ya nge yina nge me sala, ya me katuka na Nzambi to na nkadi a mpemba? Yina ni musambu ya ntete beto fwana sala toutefois que beto ke salaka rêve ya beto. Ba rêve ya beto, bandosi ya beto. Nous sommes régulièrement pris pour cible par l'ennemi qui essaie de nous attaquer. Il en existe des indices qui peuvent nous alerter. Ya kele na bidimbu mingi. Eza na ba signe ebele yina ke langisaka beto ti mutonto ke na ku-attaquer beto. Ya vanda na mpimpa, to ya vanda na ntangu. E beto ke na kutala ba signe yango. Tokomona ba signe yango sika sikoyo. Zala calme, ndeko na nga, hein? Zala calme. Yoka ba signe yango. Yoka eloko. Sois patient, mpangi ya munu. Kuwa yina mu ke na kulomba na nge na ntangu yayi. Mu ke na kulwengisa nge na ntangu yayi. Et c'est plus important que yina me tekila. Lorsque tu fais plusieurs rêves qui s'enchaînent, lorsque tu fais des cauchemars qui s'enchaînent, qui te donnent des sueurs même, des sueurs froides, cela vient de Satan. Ntangu nge ke salaka ba rêve yina ke vutukaka mingi, souvent ba rêve ya yimbi. Ntangu nge ke salaka ba rêve yina ti nge me tukuta, parfois madidi kele, mais nge me tukuta na kati ya rêve, zaba ti yina kele rêve ya Nzambi ve. Rêve yina me katuka na Satana, ya kele attaque ya Satana. C'est là des attaques de Satan pour te décourager. C'est par là des attaques de Satan dans les rêves pour te terrifier ou te déstabiliser. Satana na ku-attaquer beto, yandi ke sosaka beto ve kaka na ntangu. Satana alukaka biso te, alukaka biso te kaka na bomoyi boye. Même na bandoto, Satana ayakaka, abundaka contre biso na bandoto. Na ba rêve, Satana ke nwanisaka beto mpe. Ntangu nge ke na kusala ba rêve ya yimbi, yina ke na kubandikila ntangu nyonso, bambuka moyo ti il y a anguille sous roche. Ya kele na mambu kele ya kubumbana. E kana nge tala mbote mbote, ya kele attaque ya Satana. La nuit, tu rêves, on te poursuit par des animaux féroces, des animaux effrayants, comme des lions, des chiens, des serpents, des bœufs. Sache que tu es attaqué. Le diable en veut à ta vie. Kana na mpimpa, Nge ke na kusala ba rêve ya bibulu. Bibulu ke na kwiza nwanisa nge. Bibulu mutindu bankosi, mutindu bayingo, mutindu bayimbwa, mutindu bangombe, babibulu ya nsisi yina. Zaba ti Satana ke na kunwanisa nge. Yandi ke na kusosa étoile ya nge. Yandi ke na sosa na kubebisa luzingu ya nge. Tu sais, quand tu donnes ta vie à Jésus, tu déclares la guerre ouverte avec le royaume des ténèbres auquel tu appartenais avant. Kana nge pesa luzingu ya nge, ntangu nge ke pesa luzingu ya nge na Jésus, zaba ti nge me fungula muzingu. Satana ke nwanisa nge na mpimpa na ba rêve to na ntangu, samu ti nge me basika na royaume ya yandi, e nge me kuma na royaume ya nkaka, royaume ya mbote, royaume ya Jésus, kintinu ya Jésus. Quand tu quittes le camp de Satan, Satan t'intimide. Ntangu nge ke bika masumu na kulanda Nzambi, Satan ke intimider nge, yandi ke ningisa nge, yandi ke nwanisa nge. Mais la Bible dit, ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas. Jamais ils ne te vaincront pas. Jamais ils ne te vaincront. Jamais ils ne te vaincront. Jamais ils te vaincront au nom de Jésus, car le Seigneur est avec toi pour te délivrer. Jérémie 1, verset 19. Ba ke nwanisa nge, mais ba ke lenda nge ve, ba ke vaincre nge ve, samu ti nge kele mwana ya Nzambi. Tu es l'enfant de la promesse. Tu es le fils héritier de Dieu. Nge kele kintwadi na Nzambi. Si tu nais de nouveau, kana nge butuka ya mona, ba ke sala ba guerre ya bawu mutindu na mutindu, ba ke nwanisa nge, kasi ba ke kuzwa nge ve. Oyo azali mobateli ya bomoi na ngai, ngai nabanga nini ye? Asimbi bomoi na ngai na maboko na ye, nani akobotola ngai? Ata na kati na libulu na kufa, nayebi ete azali na ngai. O Yesu, elonga na ngai ye, ekimelo na ngai ye, ye nde mopanga na ngai yo. O Yesu, elonga na ngai ye, ekimelo na ngai yo, ye nde mopanga na ngai ye. Je suis rassurée quand je marche, car la Bible me dit, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Yahweh nde mokengeli na ngai yo. Je vais maintenant te révéler ceci, mon frère et ma sœur. Vos prières violentes ont sérieusement dérangé le monde des ténèbres. Misambu ya autorité yina nge ke salaka, ya ke déranger monde de ténèbres, ke déranger mutantu, ya ke nata mutantu na ku attaquer nge. Mais garde courage, ne lasse pas, kulemba ve, lwata bubakala, vanda na ngolo, continue toujours na kusala. La réaction de Satan est là. Sa réaction est à la hauteur de la puissance de tes prières. Alors, n'aie pas peur. Saisis toutefois l'épée de l'esprit, l'épée de la prière. Saisis toutefois l'épée de la parole de Dieu. Brandis-la. Utilise le nom de Jésus avec foi et continue de prier. Kulemba ve mpangi, même si ba attaque ke na kukula. Samu ti attaque ni attaque ya kele na dimension ya kimpeve ya nge. Si kimpeve kele fioti, attaque ke fioti. Si kimpeve kele nene, attaque mpe ke kula, ya ke kuma nene. Mais nge mpe kurisa diaka musambu. E ntangu nge ke kuma na niveau ya zulu, na niveau ya chaleur ya zulu, mutantu ke lemba. E yandi ke bika nge, yandi ke tuba bayo, yandi ya ke diaka ya mono ve, yandi ke manga nge. Parce que yandi ke supporter ve diaka niveau ya musambu yina nge me kuma. Laisse-moi te poser une question maintenant. Et tu me réponds vite. Réponds, pesa mono mvutu mbangu mbangu na question yayi mu ke poser nge. Sais-tu que l'ennemi peut t'envoûter en rêve? Nga nge zaba ti ennemi lenda envoûter nge na kati ya rêve? Surtout quand tu n'es pas encore né de nouveau. Quand tu manges, par exemple, une viande fraîche ou une autre nourriture bizarre la nuit dans les rêves, quand tu bois dans le rêve, si ce n'est pas un besoin physiologique, cela signifie que l'on t'ensorcelle, l'on essaie de t'empoisonner. Ce n'est pas anodin, c'est la vérité. Mu ke na kutubila nge butieleka, mpangi ya munu, na ntangu yayi. Eza bosolo, ndeko na nga. Na kati ya rêve, mutantu lenda initier nge. Na kati ya rêve, kana nge ke salaka souvent ba rêve ya kudia na mpimpa, zaba ti si ya kele ve rêve yina me katuka na mabanza ya nge, des rêves psychologiques, ya kele donc ba rêve d'initiation, ba rêve d'ensorcellement. Mutantu ke na sosa na ku empoisonner nge. Mingi ke salaka ba rêve ya madia ya mpimpa, e ntangu ba ke vumbuka, parfois gorge ke sala bawu mpasi, parfois kivumu ke baluka, parfois kivumu mpe ke sala mpasi. E ba kaka ntangu ba ke sambila, ke kunwa maza ya kusema, ya me kwenda. E ba ya kaka mpe ke se confier na kisadi ya Nzambi, kisadi ya Nzambi ke sambidila bawu, de près ou à distance, ba ke témoigner. Nge mpe si nge na kati ya sort yina, kutuba ve ti madia ya mpimpa yayi ya kele madia ya mbote. Non, ce n'est pas anodin, c'est la vérité, c'est la vérité, c'est la vérité. Ya kele ya butieleka, eza bosolo. Ntangu olotaka bilia na butu, yeba que eza makambo ya Satana. Eza ba attaques ya Satana. Eza empoisonnement. Eza ensorcellement. Alors, luka solution na mbangu nyonso. Luka solution ya bosolo. Quand tu fais ce genre de rêve, les rêves de genre nourriture nocturne, réveille-toi vite. Kana nge me sala rêve ya mutindu yina, lamuka, lamuka, réveille-toi vite. Prononce avec foi, à haute voix, cette courte prière qui est dans Matthieu au chapitre 16, versets 17 à 18. Kana nge me sala rêve ya kudia na mpimpa, soki oloti bilie ya butu, lamuka mbangu mbangu, sambela, sala cette prière ya Marc 16, versets 17 à 18. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui croient. En mon nom, ils chassent les démons. Et s'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera aucun mal. Amen. Tu fais cette prière plusieurs fois. Elle est courte, mais tu peux répéter ça plusieurs fois, même plus de neuf fois. Cette courte prière. Tala bidimbu yina ke landa bayina ke kwikila na Yezu Kristu. Ba ke bingisa bampeve ya yimbi. Kana ba kudia madia ya yimbi, kana ba kudia poison, ya ke sala bawu ata kima mosi ve, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Ben oui, mon frère, ma sœur, c'est la vérité. Je te dis la vérité, je te livre le secret. Je l'ai dit en amont que se voir manger la viande en rêve ou boire du sang peut signifier une initiation à la sorcellerie, une prise de relève d'un sorcier de ta famille. Tu dois refuser cela par cette courte prière que nous avons faite ci haut. Mu me tubila nge yawu que kudia mbisi na mpimpa ya kele initiation na sorcellerie. Kana ya vanda physiologique to psychologique ve, ya kele donc initiation. Ya lenda vanda muntu na mpimpa yina ke na kutala nsoni na kutuba na nge na ntangu ti mu kotisa nge na kindoki, yina mpimpa, yandi ke na sosa kubikila nge bibanda ya yandi, yandi ke turila nge yawu mutindu madia na mpimpa. Funguka meso mpangi. Si nge sala rêve ya mutindu yina, vumbuka na mbangu, e sala prière yina ke na Marc au chapitre 16, verset 17 à 18 heures. Sala yawu mbala mingi. Tu verras que même si me vanda attaque mutantu, même si me vanda kaka fait psychologique, ya ke kwenda yawu au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Dans les rêves, certains se voient dans une maison où ils ont habité, où ils ont grandi dans le passé. Le plus souvent, d'autres se voient en classe d'école, sous le toit parental ou en retard au cours. Mingi ke salaka ba rêve mutindu ti, ntangu nyonso ba ke rêver yinzo ya papa ya bawu, yinzo ya nkoko ya bawu, yinzo côté ba me kula. Ba nkaka ke rêver mpe ba me vutuka na l'école, to ba ke na kwenda en retard na l'école. Ya kele ba rêve ya yimbi. Ya ke ba rêve ya yimbi. Cela est aussi une attaque satanique qui vise à leur freiner le passage, à leur retarder, à leur faire rétrograder. Ba rêve ya mutindu yina, yina ti nge ke rêver toujours yinzo côté nge butukaka, to yinzo ya tata ya nge, to na l'école, to retard na l'école. Ba rêve ya mutindu yina ya zola kutuba ti mutantu ke na kunwanisa nge, samu na kufreiner luzingu ya nge, samu na kubloquer luzingu ya nge, samu na kutula retard na avenir ya nge, samu na kuvutula nge manima. Et ce genre de rêve, c'est l'esprit de rétrograde qui le fait. L'esprit de rétrogradation veut empêcher l'homme d'entrer dans sa destinée, d'entrer dans le plan de Dieu. Esprit ya rétrogradation ke langisaka ba rêve ti nge me vutuka na l'école, nge ke na lalaka, nge ke na vutuka na yinzo ya tata na mama ya nge. Nge ke na vutuka lupangu kisika babutaka nge. Nge ke na kuvutuka na bwala ya ba famille ya nge. Nyonso yina mutantu ke na kusala ba plan na kuattaquer nge, samu na kuvutula nge na passé ya nge, na kuempêcher avenir ya nge. Le rôle de l'esprit de rétrogradation est de maintenir l'homme dans le passé. Si tu ne pries pas sitôt, ta vie n'avancera pas. Car ce genre de rêve de l'esprit de rétrogradation signifie que les pratiques occultes ont eu lieu dans la maison de tes parents, la maison dont tu as l'habitude de rêver, comme pour te stagner, pour attaquer ton âme, pour attaquer ton avenir. Quand tu fais ce genre de rêve, il faut sitôt se réveiller, prier avec autorité, comme nous allons le faire aussi, briser et annuler ces rêves par les prières d'autorité, de réclamation et de renoncement. Kana nge sala rêve mutindu yina, vumbuka, katula paresse, sambila kaka na ntangu yina. Sambela kaka na ngonga wana, sambela, sala prière d'autorité, sala prière de déclaration, sala prière de renoncement. D'ailleurs, beaucoup m'ont vu et m'ont dit que, Monsieur l'abbé, on se fait voler dans le rêve. On perd les biens en rêve. On perd nos biens en rêve. On perd nos sacs, nos portefeuilles, nos dossiers, nos bourses, nos codes bancaires en rêve. Ça, c'est pas anodin, c'est la vérité. C'est la vérité. Ya kele mambu me luta na mpimpa. Eza bosolo. Ya kele mambu me luta na mpimpa. Mingi ke talaka munu ke tuba: Monsieur l'abbé, mu me sala rêve, ba me yiba munu na mpimpa. Ba me yiba bimvwama ya munu. Ba me yiba sac ya munu. Ba me yiba porte-monnaie ya munu. Ba me yiba ba dossier ya munu. Ba me yiba portefeuille ya munu. Ba me yiba code bancaire ya munu. Ya kele mambu me kusalama ya tieleka, nge fwana kunwanisa yawu. L'ennemi est vraiment en train de te voler quelque chose dans la vraie vie, ou encore il est sur le point de le faire quand tu fais ce genre de rêve. Il faudra beaucoup prier et demander l'aide d'un serviteur de Dieu. Regardez, je vous livre un petit témoignage. Je vous le conte. Mwana mosi, yandi kele Congolaise, mu ke tuba nkumbu ya yandi ve. Ba famille ya yandi fisaka yandi na kwenda sala étude ya médecine na Allemagne. Yandi me kwenda na Allemagne na kusala étude ya médecine. 4 ans après, yandi, tantine ya yandi ke bokila yandi na États-Unis na kwenda lutisa ba vacances. Yandi me kwenda lutisa ba vacances na tantine ya yandi na États-Unis. Et pendant ba vacances, mwana yango me sala rêve, dossier ya yandi ba me yiba yawu. Et na fin ya séjour, ntangu yandi me vutuka na aéroport na kukwenda na Allemagne, na kuvutuka na l'école, ba me simba yandi, ba me tula yandi na prison. Alors que ba papier yandi nyonso kele ya kulunga. Beno zaba inki luta? Ntangu yandi salaka rêve yina ti ba me yiba ba dossier ya yandi, tantine ya yandi na bampangi ya yandi me tula yandi masque de vieillesse. Et na zulu ya passeport ya yandi, photo ya passeport ya yandi, au lieu ba tala figure ya yandi, ba ke na kutala yandi na figure ya kiboba, figure ya muntu ya nkaka. Et ba tulaka na prison na kusosa na kuvutula yandi na Congo. Il fallait kusambila na yandi. Ntangu mama yandi tubilaka munu yawu, beto me sambila, beto me jeûner mpe samu na yawu. Et ntangu troisième jour, ba me basisa yandi na prison, na kusosa kufilisa na Congo, ba ke na kutala figure ya yandi na figure ya photo yina kele na passeport ya yandi, figure me kuma mosi. Et voilà que ba me demander yandi bulemvo, et ba me futa ba pénalité. Beto tala mutindu mutantu lenda attaquer beto na kati ya ba rêve. Beto vanda prudent, vraiment prudent, samu na yawu. Ailleurs, il existe des rêves qu'on appelle rêves humides. Ya kele na ba rêve ya nkaka, ba ke bokilaka ba rêve ya madidi, des rêves humides. Et dans ce rêve, on se voit souvent en train d'avoir des rapports sexuels dans la nuit. Ba rêve ya bimbala-mbala ou des rêves humides, bantu mingi ke salaka yawu. À ce sujet, il faut être prudent. Parfois, il s'agit de la manipulation, la manifestation, j'allais dire, d'un besoin physiologique, d'un manque, surtout après une longue période d'abstinence sexuelle. Na yina me tarila ba rêve humide, beto vanda prudent na yawu. Kana nge sala bimbala-mbala, kutuba ve sitôt que ya kele kento ya mpimpa, to bakala ya mpimpa. Ya lenda vanda mpe bansatu ya nge, nge kele yuma, nge ke incapable na kudraguer fille, et na mpimpa, mabanza yina nge tulaka na fille yina ke vutukila nge na mpimpa, et nge ke sala bimbala-mbala to tshulaye. Beto sala keba, ya ke na ba ya nkaka, ba kele na kati ya manque ya kento, ba ke na kati ya ba film ya porno, et mutindu yina ya ke kwizila bawu. Ba rêve ya mutindu yina ya bimbala-mbala ke kwizila bawu. Ça me rappelle d'un témoignage que l'abbé Alex Ngwala me contait. En effet, l'abbé Alex Ngwala arrive à Kibangou dire sa messe de prémices. Il trouve dans la paroisse un malade interné. Il lui pose la question : « Pour quelle raison es-tu interné ici, dans cette paroisse ? » Ce malade répond : « À cause des femmes de nuit. » Alors l'abbé Alex Ngwala dit : « Donne-moi ton téléphone. » Le malade hésitait de le faire, de lui donner son téléphone. Et le prêtre le grimace. Au finish, il cède son téléphone au prêtre Alex Ngouala. Le prêtre rentre dans son téléphone, dans son répertoire, découvre plus de 200 films pornographiques. Plus de 200 films pornographiques. L'abbé Alex me kwenda tuba messe ya yandi na Kibangou, messe yandi ya ntete. Yandi me kuma kuna, yandi me tala mwana ya bakala mosi vandaka interné kuna na kimbevo. Yandi ke yufula yandi: Samu na yinki nge ke interné na paroisse ya beto? Non, mu ke salaka bakento ya mpimpa. Alors Nzambi ke tuba na l'abbé Alex: Pesa munu téléphone ya nge. Et mwana yina ke hésiter. L'abbé ke tuba pesa, yandi me pesa. L'abbé ke kota na répertoire ya téléphone ya yandi, yandi ke tala ti yandi vandaka na plus de 200 films ya porno. Et mwana yina ke ndima, ke avouer ti chaque mpimpa avant mu lala, mu ke talaka ba films ya porno. Voyez-vous, yina kele rêve par besoin psychologique. Yina kele ve mari de nuit, femme de nuit, mais yina kele mari de nuit idéal. Ya kele mari de nuit ya mabanza. Tu vois? Donc le malade avoue que chaque nuit, il regardait ses films pornographiques avant de dormir. Et ces films-là vandi sala yandi bakento ya mpimpa, un mari de nuit idéal, un mari de nuit, une femme de nuit, dans ses idées seulement. Et le prêtre a supprimé, lui a demandé de supprimer tous ces films-là. Quand il a supprimé ces films, sans exorcisme, sans prière de délivrance, il est guéri des femmes de nuit. Sans que basala yandi exorcisme, ba supprimer kaka ba film yina, yandi me kuma guéri. Nge mpe si nge supprimer ba film pornographique, si nge katula, supprimer na cinéma intérieur ya nge, na mabanza ya nge, ba mabanza ya yimbi ya kusosa bakento, ya kuvanda, kuconvoiter bakento to kuconvoiter babakala, nge ke tala que mari de nuit, femme de nuit idéal ke kwenda yawu sans que ba kusambidila nge. Cependant, il y a une nuance. Lorsqu'on arrive même à avoir ce type de rapport sexuel de nuit chaque fois que l'on ferme les yeux, ah, même la journée, ah, il y a une attaque démoniaque. C'est un viol, une attaque d'esprit incube et succube, mari de nuit et femme de nuit en rêve. Kana nge ke na kusala ba rêve ya babakala ya mpimpa, yina me kuma ti même na ntangu nge ke na kusala ba rêve yango, to ntangu nyonso, mpimpa nyonso ya ke na kuvutukila nge, zaba ti yina nge lenda soupçonner déjà mari de nuit spirituel, pas mari de nuit idéal. Et zaba détail yayi que en rêve, les maris de nuit peuvent prendre le visage de quelqu'un qui t'est familier, de quelqu'un de ton entourage, pour te mettre en contradiction, pour vous mettre en contradiction. Satana ke na ba ruse ya yandi. Bakala ya mpimpa, kento ya mpimpa lenda lwata kizizi ya muntu yina nge zaba pour que Satana sosa kunwanisa nge na muntu yina. Vanda prudent, vanda prudent. Parce qu'il est dit, Satan se déguise en ange de lumière. 2 Corinthiens 11, verset 14. Satan est professionnel de la manipulation. Satan est un joueur aux apparences trompeuses. Parce que tu as vu quelqu'un de ton entourage dans le rêve qui a abusé de toi, ne tombe pas dans le piège de l'accuser. Kana nge tala muntu na rêve me kwiza sala nge makwela ya mpimpa, ku accuser yandi ve. Ku accuser kele solution ve, kota kaka na kati ya musambu. Samu ti Satan ke humanoïde. Yandi ke bakaka forme ya babantu, et yandi lenda kwiza nwanisa nge na ntangu nyonso, en changeant bien sûr ba visage ya babantu. Ni musambu, kiminu na kubika nsalulu ya yimbi lenda basisa nge na ba ntontolo ya ba attaque ya bakento to babakala ya mpimpa. Donc, Les attaques d'abus sexuels que tu vois dans les rêves ne sont pas fictives, elles sont réelles. Ba attaques ya makwela ya mvimba yina nge ke talaka, ya kele ve mambu ya luvunu, ya kele ve mambu ya ndosi, mais ya kele mambu ya butieleka, eza bosolo. C'est un esprit qui vient réellement coucher avec toi. D'ailleurs, ces relations sexuelles occasionnent de la fatigue quand tu te réveilles, parce que ces esprits sexuels sont des grands voleurs, des grands phagocyteurs d'énergie. Ils jouent au vampirisme. Ce sont des grands vampirisants par le biais du sexe. Yina ke langisa ti ya kele ya tieleka, rêve yina nge me sala ya bakala to kento ya mpimpa. Ntangu nge ke vumbuka, nge ke se sentir que nzutu ya nge me lemba. Nzutu ya nge me kuma fatigué. Ya zola tuba ti Satana kele voleur ya ba énergie. Satana kele muntu ke kwiza salaka vampirisme sexuel, ke bendaka ngolo ya bantu, étoile ya bantu par le sexe. Tu te réveilles bien épuisé, hélas, c'est qu'il y a quelque chose. Il y a anguille sous roche. Ya kele na mambu ya kubumbana. C'est l'esprit-là qui te souille. C'est l'esprit-là qui vole ta semence. C'est l'esprit-là, mari de nuit, femme de nuit, qui vole tes biens spirituels, qui vole tes bénédictions. Et en fin de compte, tu te retrouves marié dans le monde des ténèbres. Ntangu yandi ke yiba ngolo ya nge, na kusalaka nge makwela ya mpimpa, yandi kento ya mpimpa to bakala ya mpimpa, na manima, nge ke kuma muntu yina ba me kwela na mpimpa. Les maris et femmes de nuit sont jaloux, ce qui peut provoquer des problèmes dans ton couple, ce qui peut rendre impossible, peut rendre la possibilité de se marier très difficile. Babakala, bakento ya mpimpa, ba kele jaloux. Ntangu ba ke kwiza salaka nge makwela na mpimpa, ba ke kwelaka nge ya tieleka na mpimpa. E ni yina ke salaka ti nge na kukwela ya kuma mpasi. To si nge me kwela, ntangu nyonso nge kuma na ba problème, ba problème, ba problème na makwela ya nge. Sala keba, vumbuka, e nwanisa yawu. Et quand ces couches de nuit se répètent, cela pourra provoquer à la longue des sérieux problèmes gynécologiques comme la stérilité, des infections répétées, des fibromes, des infections sexuelles répétées, des mauvaises odeurs, plus de désir sexuel envers son conjoint. Kana makwela ya mpimpa me lutila, kana ba ke na kusala nge ntangu nyonso makwela ya mpimpa, kana nge sosa kubasika na yawu ve, bamambu ke kumina nge ya mingi, ba problèmes sérieux ke kumina nge à la longue, ba problèmes gynécologiques sérieux. Soit nge ke kuma kisita, nge ke lemba na kubuta, soit nge ke kuzwa ba infections sexuelles, maladies sexuellement transmissibles, yina ke lemba na kumanisa, soit ni ba fibromes, ba myomes, yina ke manisa ve na kivumu ntangu nyonso, soit encore babakala ke banda kuwa nge nsunga, bakento ke banda kuwa nge nsunga, soit encore nge ke ya kukwela, mais nge ma se tala kento ya nge nganzi, to kento ma se tala nge nganzi, parce que nge ke ve diaka na nsatu ya kuvukana na yandi. Des disputes aussi, hein, dans le couple. Kento to bakala yina ke salaka makwela ya mpimpa, makwela yandi ya ntangu lenda vanda na kati ya kidzunu ve. Ntangu nyonso kuswana, ntangu nyonso kunwana. Parce que les esprits de mari et femme de nuit sont possessifs. Ils peuvent nous maintenir dans le célibat prolongé, dans la dépendance à l'alcool, dans la dépendance au savon, à la masturbation. Bakento to babakala ya mpimpa ba zola kukalamina bakento to babakala ya bawu ya mpimpa. Ntangu ba ke kalimina nge, zaba ti ba lenda bika nge na kati ya célibat, to encore ba lenda tula nge na addiction ya savon. Ntangu nyonso kusalaka ba chulaya, ba masturbation. La repentance de péché. Donner sa vie à Jésus sont des très grands remèdes à ce phénomène. Kubika masumu, kubutuka ya mona, kupesa luzingu na Yezu, ya kele manganga ya ngolo yina lenda kubasisa beto na makwela ya mpimpa, na babakala to bakento ya mpimpa. Le péché du sexe ouvre la porte aux attaques nocturnes. Les yeux et les oreilles sont une porte spirituelle. Tout ce qui est fornication, tout ce qui est adultère, convoitise, masturbation, visionnage des films sales amène aux rêves humides. Nyonso yina kele busuza, kindumba, kutula ntima na bima ya ngana, na bakento ya ngana, babakala ya ngana, kusala chulaya, kutala ba film ya yimbi, nyonso yina ke nataka babantu na makwela ya mpimpa. Meso na makutu ya kele bamielo ya kimpeve, yina kana beto fungula yau, Satana lenda kota na luzingu ya beto. Attention à ce que les yeux voient. Attention à ce que tes oreilles entendent. Sala keba na yina meso ya nge ke talaka. Sala keba na yina makutu ya nge ke kuwaka. Tala bima ya mbote, kuwa mambu ya mbote. Et pour atterrir, bien-aimés en Christ, il y a des rêves qu'on appelle des rêves neutres. Les rêves neutres ne viennent ni de Dieu, ni du diable. Ils ne sont pas des attaques diaboliques. Ils viennent simplement du fait de l'inconscient qui se repasse les faits de la journée. Le cerveau qui se remémore des faits vécus à l'état de veille. Ya kele na ba rêve yina beto ke kubokila ba rêve neutre. Ba rêve neutre ke katukaka na Satan ve, ke katukaka mpe na Nzambi ve, ya ke katukaka na mabanza ya beto mosi. Samu ti na mpimpa, ntangu mémoire ke pemaka, yandi ke sosaka kubambuka bamambu nyonso ya kilumbu, bamambu nyonso ya passé ya nge mpe. C'est pendant le sommeil que le processus de mémorisation est favorisé. Ne néglige jamais les attaques nocturnes en rêve et prends l'habitude de prier pour les détruire et les annuler. Mais comprends que tous les rêves ne sont pas des attaques diaboliques. Tous les rêves ne sont pas des attaques diaboliques. Il y a des rêves neutres. Assure-toi de ne plus vivre dans le péché. Change ta vie, change ta vie, change ta vie. Surtout, n'oublie pas de prier le soir avant de coucher. Soba ndiatulu ya nge, soba ndiatulu ya nge. Kasi kulemba mpe ve na kusambila na mpimpa, kusambilaka mingi ntete ti nge lala. Nzambi kuvanda na nge, muntu ke na kulwa munu na ntangu yayi, mu ke na kulomba na nge maintenant na kukubama samu na beto sambila kintwadi. Tu vas répéter cette prière après moi avec autorité, à haute voix et avec foi. Yawe nde mokengeli na ngai, yo, nani akobangisa ngai? Monzelu na ye abatelaka ngai ntango nyonso. Akokangola mpe ngai na mitambo nyonso moyini atie na nzela na ngai. O Yesu elonga na ngai, yo, ekimelo na ngai, ye. Ye nde mopanga na ngai. O Yesu elonga na ngai, ye. Ekimelo. Et maintenant, prends tes mains, mets tes mains sur la tête. Tula maboko ya nge zole na zulu ya ntu, vanda na kati ya musambu, répéter musambu yayi après munu à haute voix. La Bible déclare : toute arme forgée contre moi sera sans effet. Que toute arme forgée contre moi, contre ma maison, depuis le monde des ténèbres, soit sans effet. Au nom puissant de Jésus-Christ, que tout démon qui va m'attaquer cette nuit par le biais des rêves soit mis en déroute et renvoyé dans les lieux arides. Au nom puissant de Jésus-Christ, par le sang de Jésus, je brise, je brise, je casse, j'annule, j'annule, j'annule encore les résultats de toute activité démoniaque entreprise contre moi et ma maison pendant les nuits, au nom puissant de Jésus-Christ. Maintenant, au nom puissant de Jésus, je place ma nuit entière sous le contrôle du Saint-Esprit. Que tout pouvoir des ténèbres qui va m'attaquer cette nuit soit découpé, soit découpé, soit découpé par l'épée de saint Michel Archange. Au nom puissant de Jésus-Christ, j'amène mon corps, mon âme et mon esprit captifs à l'obéissance à la parole du Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ, je plonge mon âme, je plonge mon esprit, je plonge mon corps, mon être tout entier dans le sang de Jésus et je m'environne du feu du Saint-Esprit. Au nom puissant de Jésus-Christ, que ma maison soit plongée dans le sang de Jésus et que Dieu dresse une muraille de feu tout autour de ma maison. Au nom puissant de Jésus-Christ, je place ma nuit entière sous le contrôle des anges de Dieu, sous le contrôle des anges gardiens, sous le contrôle de la Vierge Marie et de tous les saints du ciel. Au nom puissant de Jésus-Christ, cette nuit, je me tiens derrière la croix de Jésus-Christ, à laquelle toute œuvre des ténèbres a été détruite. Au nom puissant de Jésus-Christ, il est écrit : le Fils de Dieu a paru afin de détruire les œuvres du diable. Il est encore écrit : l'ange de l'Éternel campe alentour de ceux qui craignent Dieu et il les arrache au danger. Maintenant, j'implore, je demande à Dieu Tout-Puissant de donner la mission à l'ange de l'Éternel de camper alentour de moi, alentour de ma maison, alentour de ma famille, alentour de mes enfants, alentour de mon lit toute la nuit. Au nom puissant de Jésus-Christ, je me couche et je m'endors en paix, car tous ceux qui me persécutent, toutes leurs attaques soient anéanties par le bouclier du Saint-Esprit de Dieu. Au nom puissant de Jésus-Christ, Dieu me donne la sécurité maintenant dans ma demeure. Je déracine, je déracine des cieux Toute plante que Dieu mon Père céleste n'a pas plantée pour moi en ce jour de victoire, au nom puissant de Jésus-Christ, que tout démon, les démons de rétrogradation entrés dans ma vie par les rêves, soient liés, soient liés, soient liés et sortent de ma vie. Au nom puissant de Jésus-Christ, je les renvoie dans les lieux arides. Je les renvoie dans les lieux arides. Je les renvoie dans les lieux arides. Au nom puissant de Jésus-Christ, que tout ce qui a été dit ou fait depuis le monde de ténèbres pour me faire tel rêve, tel envoûtement, tel blocage, telle rétrogradation, telle manipulation occulte soit révoqué, soit révoqué, soit révoqué, soit annulé, soit annulé, soit annulé dans le sang de Jésus, dans le sang de Jésus, dans le sang de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ, je brise, je casse, j'annule, je mets en déroute ces rêves. Au nom puissant de Jésus-Christ, je me libère des conséquences de ce rêve. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. J'ordonne à tout problème mauvais entré dans ma vie depuis que j'ai fait un rêve quelconque, un rêve dans lequel j'ai eu des rapports sexuels, j'ai mangé la nourriture nocturne, d'être brisé et vidé, d'être brisé et vidé, d'être brisé et vidé au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ. Et maintenant, par la grâce de mon baptême, par la grâce de ma confirmation, par ma foi au Dieu un et trine, je me libère par le sang de l'agneau de tout objet introduit dans mon corps par des rêves, au nom puissant de Jésus-Christ. Que ce rêve soit consumé, soit consumé, soit brûlé, soit calciné par le feu de Dieu, au nom puissant de Jésus-Christ. Par le sang de Jésus, je divorce, je divorce, je divorce de tout esprit de mari de nuit, de femme de nuit, des enfants de nuit. Au nom puissant de Jésus, je renonce au péché sexuel. Je renonce à Satan. J'ai épousé Christ dans les cieux et je m'attache à lui pour toujours, au nom puissant de Jésus-Christ. J'autorise le sang de Jésus de me nettoyer, de nettoyer mon corps, de nettoyer ma maison, de nettoyer mon âme, de nettoyer mon esprit, de nettoyer mon embryon, de nettoyer mon placenta, de nettoyer toute mon histoire des souillures laissées par ces esprits des impurs dans mes rêves, au nom puissant de Jésus-Christ. Maintenant, au nom de Jésus, par l'invocation du feu de l'Esprit Saint, j'ordonne à toute bonne chose volée ou perdue en rêve de sortir de leur cachot, de sortir de leur cachette et de revenir dans ma vie, de revenir dans ma vie. Que les bonnes choses volées dans des rêves me revienne, me soit restitué au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Que tout rêve dans lequel je me suis vu en train de manger soit brisé, soit annulé, soit mis à l'échec au nom puissant de Jésus-Christ. Que tout problème qui a commencé dans ma vie depuis l'ancienne maison de mes parents, où j'habitais ou pas, que Dieu me révèle en rêve, soit brisé, soit annulé, soit annulé, soit annulé au nom puissant de Jésus-Christ. Je brise et j'expulse de ma destinée, de ma vie, tous les problèmes qui a commencé dans ma vie depuis que j'ai fait un mauvais rêve. Au nom puissant de Jésus-Christ, que toutes bonnes choses qui ont été bloquées dans ma vie après que j'ai fait un mauvais rêve soient débloquées, soient débloquées, soient débloquées et se manifestent maintenant dans ma vie. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Il est écrit, au nom de Jésus-Christ, ils chasseront les esprits mauvais. Et maintenant, je chasse tous les mauvais rêves dans ma vie. Je chasse tous les rêves des attaques dans ma vie. Je chasse tous les démons opérant dans ma vie par des rêves. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen, alléluia. Amen, alléluia. Amen, alléluia. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Sois loué éternellement. Et maintenant, on peut acclamer fort pour le Seigneur. Acclamons fort pour Jésus. Acclamons fort, fort, très fort encore. Oh Jésus, tu es merveilleux pour cette délivrance. Sois loué, béni et glorifié. Je suis l'abbé Jean Massouma, curé de la paroisse Saint-Mathieu de Mbinda. Nkumbu ya munu l'abbé Jean Massouma, mu kele curé ya paroisse Saint-Mathieu ya bwala ya Mbinda. Numéro ya munu kele 06 607 32 49. 06 607 32 49. Samu na bayina nyonso ke sosa kudemander conseil, to ke filisa munu ba thème ya kudévelopper, beno filisa munu yawu na numéro 06 607 32 49. Matondo na beno nyonso bayina me kupesa paroisse ya maboko na kutunga grotte, mais mu ke na kulomba diaka na beno na ba ya nkaka mpe na kusala diaka ya kulutila paroisse ya beto ya Mbinda, Saint-Mathieu de Mbinda, kele na grotte ve, e beto kele na kutungisa grotte kuna na manima ya kuyamba kuzwa ma don ya bayina pesaka don ya bawu ya ma don. Bika ti Nzambi sadisa beno, e bayina mpe abunu bapesa maboko samu na kutunga grotte ya paroisse ya beto ya Mbinda, beno lenda sala yawu kubokila munu na numéro ya 06 607 32 49. Nzambi ya luzolo kuvanda na beno mpe kusema diaka beno. Na nkumbu ya Tata, na ya Mwana, na ya Kilunzi Kisantu. Na baye bonso balingi basala ba don mpo na kutunga grotte na biso, paroisse ya biso ya Mbinda, bo benga nga na numéro ya 06 607 32 49. Amen.